Chini tipra sarok porina hini Agartala o thangkhe aro bara tonggai besek sitra selengma singja samungrokno khlai tong. Abo joto borok yaphano kwbang kungno abo hai wngwi tonglaio. Tabuk sana thangkhe Agartala ni kok simiya. Jesa jagao phano bara tonggai abo hai hamya sitra selengma singja samung khlai tonglaimani mangplirok ani oro sokphaio. Yang nogo khe besek kosto khe puma buphasong rangro hori pori ruwi tong. Phia o besa hinjaknai rokhe bara nogo tongkai kebo ba pheknai manai chao kebo ba sak phalo tai abo hai kheno baksa chini tipra jikbri rok wansa bai suda gdalei derawei tongbai mani nukjagui tongo. Tini sana naimani kokhi abo haise khoroksa takhok bini laibo je wngmani tai nukmani bini kothomani bisingtwi joto tipra sani thani kok kchar mungno rugo. Aw puila chung o takhokni story no swkang khnawi naileinai tai bini kothomani bisingtwi chini tofani thani kok kchar lainai. Ang norokno bini story sawi kahamke bujiri manje phano norok o takhok baibo direct kok salai mano. Ang bini Facebook link description o riwei renai. O takhok Facebook ni bisingtwi khoroksa bwrwi bai sini laikha. O bwrwi women college o bara tonggai poriwo kamikhe korbukni. O takhok o bwrwi bai kok sate sate kheno hamjak laikha. Puila hamjak laitrobo o takhok o bwrwi no saka. Angle hamjak khai thuya sakno hamjak thangnai kchar majar rokoni ni kubuni chela tongo hine khonakhe bejal ongnai hine bwrwi bono kifil mung rowei sawo. Ihi ano abo hai ongna takiri jakdi ang bo nung bai kaham kheno hamjagui thangnai hine hake borok kokrok salaikya borok kok salaimani 3 man ongkha salchake borok malaina kogrelaikya bwrwi hinkhe Lal Bahadur club ganao bara tongo. Phia bwrwi o takhokno saka ani bara nogole nono talangman glak ani bara nogo chelarok hapnani allow kwrwi hine hake o takhok bobono saka khumulung parkwo malainani bwrwi khumulungo malainani gosika tai borok khumulung parkwo malailaikya bwrwi o takhokni nogo bo habwi thangkha. Aboni ulo borok kahamkeno hamjak tonglaio. Phiaba twerk o takhok o bwrwini tongmung sitra rokno saimanani chengkha aro gana gini tongnai rok o takhokno saka bini bwrwi khoroksa chelano bara nogo tisawui bobaino tongo chao hine aphorke o takhok bini hamjakma bwrwi no sengkha ulo o bwrwi o takhokno kubui koko siwima saka bo bara nogo khoroksa chelano tisawui tongmani kogrok o chela hinkhe khoroksa kaijaksi bwsarok kotor ongjak tai chela tia sar khlai tongo hine o takhok saimankha. O takhok bwrwi no sengkha norok buphurni simi omo haike o chela bai tonglaimani bwrwi o takhokno saka class 12 ni simi hinai. O kogrokno khnawi o takhok belai risi nangkha tai joli jakha bo bini bwrwi no saka nini omo hai tongmung hinkhe angnono Agartala pori riliya hinai haipano bwrwi khe Agartala wono porinani muchungjago. Aboni ulo o takhok bini bwrwi no nakarkha hamjakmani bisingtwi no tai bini bwrwi no bara sewi TRTC wo tunai rikha abo haike no haino hai kahamke hamjaklai tonglaimani saljake haino hai o bwrwi bai tongnai ATSR khainai chela o takhokno bini WhatsApp o borok tonglaimani video rokno share khlai rikha hake logi logi no o takhok o bwrwi no a video phunogui sengkha nung tangui omo hai wngwi tong hinai aphro bwrwi o takhokno sawo. Ang bini thani rang kisa samung nangui nana thangtani se ano bo jur khai omo haike khayo hinai hake o takhok hamjakma bagui borok jotono waisele mistake ongo hinai nakari ripikha. Aboni ulo o takhok bini bwrwi no hostel o waisa dawi rikha. Aboni ulo bwrwi o takhokno sawo ani rangrok kwrwi furu nung ano rangrok chuba dido hinai o takhok jora jora bini hamjakma bwrwi no rangrok bo chubawi tongjao. Phiaba aboni ulo teibo a bini bwrwi bai tongnai chela o takhokno borok o bwrwi bai tongmani video rokno share khlaio hake o takhok bini bwrwi no sungo nini tomung tangui sariya hinai. Aboni ulo o takhok joli jagui o bwrwi no break up khlairo tabuk khe o bwrwi o takhokno saw bini video viral wngui bini nokni borok rok saiman thangbaikha. Aboni bagui bo jompui jolao bini mareni nogo se tongui ma tongsiu hinai haipano o takhok buini khugo khwnao o bwrwi tabuk bo Agartala no bara tongo tai ATSR chela bai no tongui chawi tongkho hinai. Aboni bagui o takhok belai no dukho nangjago. Paithago ang sana muchungo chini tiprasa sikla sikle rok porio hinai bara tongui samung hamya khlai tongmani abo belai kheno chaya tai buma buphasong bo jani bwsarok no kahamkhe boma haike tong bahaike tong kisa kahamke naikolna chai tokdi tamni hinkhe ulo derawi thangpro kaham khlainani belai no kok tuknai aw asukno hinkhe
norok nai tongnai rok bo norok ni wansukma bo mahai comment khlai sawi mano tei video no kaisa share khlai di ketal fai tong jani channel no bo subscribe khlai na di norok jotono kaham korong no tong di hambai.